Aap, unamminerarpaa, tikilluaritsi. Unammisussat IT-79 taavalu UB-83, IT-79 Nuumminngaanniit, UB-83 Upernavimminngaanniit. Dommeriussapput Aka John Henriksen, taavalu linjevogteriullutik Malik Davidsen, taavalu Jens Claus Østergaard. Taava dommeri silitaani siasuussooq Miki Rosing. Ukua unammisussaasut pissangaqarpoq. Unammineq siullermi imminut unamminngillat, kisianni unammisut isiginnaarakkit IT-79-ikkut aamma taamatulli imminnut holditut ilikkarniarsaralutik arsartutut isikkoqaramik. Første halvleg-imi halv time akunneruaffaa isertitsigatik unammipput aqissimut kisiannili ajugaallutik. Ukua UB-83-ikkut aamma taamatut sukkasoorujussuupput, kontrapiloortarput arpatassiisajortarlutik, taanna takutittaqattaarpaat G-44 unamminerminni unammineq siulleq, kisianni isertitsinngillat. Taamaattoq kisianni takutitsilluartorujussuupput, oqilasoorujuit takusaqattaassavagut. IT-79-ikkunni nummer 33 arsarluaqattaartorujuuvoq assut, uani ilimanarpoq aamma takutitsilluaqqissasoq. Taavalu Peri Fleischer arsartoq takusinnaavara ernini arsaqatigivaa aamma taassuma. Atit periarutsigit atit taajulissavagut. Taamaappoq tassa suli pissarsiarinnginnatsigit, kingusinnerusukkut oqaasissatorumaarpagut kikkuunersut. Tassa imaappoq, ukua aqqi paaseriarutsigit, tigoriarutsigit atit ilikkariartorumaarpagut, soorlu Tito oqareersoq ilumoorpoq, uku arsartut aallartitut qaqortut tassa Upernavimmi UB-83 ulorianartorujussuarmik siukkaqarput. Taamaattumik IT-79 uani qularinngilara ippassaq takoreeramik sissuingaatsiassagatta. Suu, tassa taamaappoq. Uku aamma IT-79-ikkut imminnut ilisariniarsaralutik pinikuugamik massakkut qanoq issanerput. Soorunalimi pitsanngoriartuinnaq unammineq ingerlasarami imminnut nassaarilertupallassapput. Alutornarpoq tamanna una holdi, tassa alutornartut aapparivaat, UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Avanngarsuaq angallatinnguamik attartukkamik ingerlaarusaarsimapput. Qujanartumik immaqa silagissuaq eqqorsimaneraat naatsorsuutigivara. Taamaakkaluartoq peqataaniarlutik maanga nalunaarnerat taama peqataanerat assut alutornarpoq. UB-83 målmandi aamma eqqaalaassooq unammineq siulleq assut arsarluarpoq, amerlangaatsiartorujuk isertitassaagaluit annaattajoortarpai. Assut takutitsilluarpoq unammineq siulleq ippassaani unammisoqarmat. Taanna assortorneqarsinnaanngilaq ilumoorpoq, anføreriat, målmandiat arsarluartorujussuuvoq ippassaani. Taava ukua IT-79-ikkut eqqarsaatissaagaanni Nuummi B-67-ilu siullermik unammilluartarnikuusoq ilisimalluarpara. Uummanna kisianni paasisakka naapertorlugit nikingangaatsiartarsimapput. Taamaattumik suli B-67 takunngilarput, tassa pissanganarpoq taakkua unnia taamaappaluttut taama oqaatigiinneranni immaqa. Suu. Træneriat qanittukkut TV-kkut oqallatsiarnerat tusaagakku tassa piareersarluarsimallutik, piareeqqallutik pissanganarput B-67-ikkut. Tassa taamaappalupput, tunioraappaluttarput ajunngivissarsuarnik, aarit. UB siumut, kisianni akimmisinneqarlutik. Takussagit. Tassa avannaami aamma Upernavimmiut Uummannarmiullu ilisarnaatigisaraat sukkasoorujussuugamik. Suu. Una nummer 10 ippassaani unamminermi assut ulorianartorsiortitsisaqattaartoq. Aamma uani aamma taamaaleriaannaavoq. IT-79 Inuit Timersoqatigiiffiat 79. Tassagu taamannak naalisagaavoq. Una aamma timersoqatigiiffik Upernavimmi marluugamik aappaa qimmeq naluara massakkut ingerlanersoq, tusarsaajunnaarpoq tassa UB siullermik arnaanerusunik aallussisarami. Arnartai aamma ajunngitsorujorujussuunikuusut, eqqaamalluarpara. Tassa qimmeq Upernavimminngaanniit eqqaallatsiarnerani ukiut siulii unammisut eqqaamaniarpakka ileqqulersuuteqartartut nuannersorujussuarnik aamma. Taamaappoq aamma tassa Uummannami pinnguatsiarpoq arsaattarfik kattuffianninnera nalaani qimmikkut unammisut T-76-ilu isiginnaarakkit. Assorsuaq taamanikkut T-76 arsaattartut tupatsitaagunarput sukkasoorujorujussuarnik ilaqaramik ukua qimmermiut. Tassa Nuummi timersoqatigiiffippassuupput arlaannik ingerlataqartut, kisianni ukioq manna peqataanngitsut aamma maluginiagassat ilagivaat, tassa GSS-ikkut, NÛK-kkut, taava taakku inuusuttunnguit Young Boysinik aamma taaguuteqartut. Immaqa siammaqarsimagunarpoq ukununnga. Young Guns. Young Guns. Aap, aap. Young Boysi, taama taasarpaat. Young Guns. Young Guns, taava. Suu. Inuusuttut aallaasersortartut kalaallisut nutserlugu. Suu, taakku illup iluani assut takutitsilluartarput. Tassa Young Gunsikkut. Taamaappoq. Suu. Taamaappalupput. IT-79 isertitseriaqattaallattaavoq, akimmisinneqarlattaallunili. Qutsiakkut. Arsaffiup illuatungani illuatungaanut. Arsaq anisillugu. Målspark. UB-83. Peri immaqa sungiusaasutut atornerunnguatsiarpaat. Taamaappasippoq, aatsaannguaq apersoriartorakkit, taanna innersuukkamikku arsartuutigaluni, ima træneriutigaluni, sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq. Arsartuinngooq ajoquseqqanngillat tamarmik, unamminermi siuliinut sanilliullugu taakkooqqipput, ajoratik aallarteqqipput. Taava aamma illuatungaani aamma UB-83-ikkut aamma siullermik unammereeraluarlutik ajoquseqqasoqanngilaq, taamaattorli ataaseq aappaluttulertinnikuuvoq, ullumikkut arsaqataannginnerarpaat. Ski-44 unamminerminni aappaluttulertitaq takuarasuuvoq marloriarluni kajortulertikkami, sungaartulertikkami. Tassa aamma paasiaq naapertorlugu René soorluuna kinguaamini ilaqartoq. Ilaatitaqartoq. Peri. Peri. Suu, Peri Fleischer ernini arsaqatigivaa. Ja. Assorsuaq nuannerpoq kinguaariit taamannak arsaqatigiittut ukioq manna G-44-miittut Aputsiaq Olsenikkut Ulloriaq Olsenilu massakkut aamma uani IT-miittut Peri Fleischerikkut erneralu. Atiana eqqaamanngitsuulaariga. Arsaq angumerinngitsuulaarlugu. UB-83 ilummut indkastissaaq. Tassa takinaalaarlunga arpatassiinini iluatsinngitsoorpaa. IT-79. Aamma uani paarilluarneqannguatsiaqaat, IT-79 kinguarsuusuninngaanniit takoreeramikkit GVR-mut arsarmata qanoq qaangeeriallaqqittigisut. Suu. UB-miut. Tassa suli massakkut minutsit 10 ingerlareersut suli unammisut isertitaqanngillat tamarmik. Unammilluarput massakkullu Upernavimmiut siuallattaalerlutik. Immaqa aallartinnermi nalersalaalaariarlutik ukua siuarsimagatsialeraluarput. IT-79-ermiut qeqqanut. Qanormigooq måleriassanerluni. Naagga tunisaqanngilaq. IT-79 forsvari inissisimalluaqattaarput. Siukkai nalunanngitsumik ila takkutigeqqinnaarpasippaat. IT-79 siumut saassussisoq. Iluatsinngitsoorpaat frispark. UB-83. IT-79 kingumut. Iluatsinngitsoorpaa IT-kkut. Ja. Utaqqisoqarsimammat linjedommeri nappaavoq. Offside. Hans Henrik Kleist siumut. Nikku Petersen, aat, aap. Assut UB-kkut aallartitsinaveersaarlugit IT-kkut presserisaqattaapallattarput. IT-kkut ingerlaterusaarpaat arsaq. meeqqanut. Hans Ole Kleist IT-79 aqisillaqqittorujuusoq unammineq siulleq maluginiarpara massakkut soorlu aamma inissilluaraluara. Diagonalimik akiani akianut ungasiakkaanut inissilluarlugu. UB-83 siumut saassussipput. Suli arsaq paarivaa. Anguaq Christensen taanna nummer 10. Tassa taanna sukkasuupilorujussuaq, taanna annguatsiarpoq, taava nummer 17 ajoraluartumik massakkut offsidertoq Hans Peter Kleemann. Aamma arsarluaqattaarpoq, aamma ullumikkut arsarnera ajunngivissoq takusinnaavarput. Arsartut ukua holdkorti atii mobilitsinniikkamik ilinniaqqaalaarigut. Tassami aamma ajunngilaq, isiginnaartut namminneerlutik takusinnaagamikkit, taanna pingaarneruvoq, aqqi ukua ilinniaruminaalaaramik aatsaat siullerpaamik aallakaatikkatsigit. Neriuppugut ilannguisuunniit ilikkarsinnaassasutigit. Ilissi nammineerlusi isiginnaartusi malinnaaffigisinnaavusi arsarnerat, uagut aqqi ilinniarniarsarissagut sapinngisannguarput tamaat. IT-79-imiittut erneriit eqqaallattaakkagut Peri Fleischer taavalu ernerivaa Siku Thomsen Fleischer taannaasimassaaq kinguliaqatigiikkamik. Aap. Nummer 5. Soorlu UB-83 4-4-2 atorlugu arsartut tassa 11-kkut 10-lu siornatorianiittut maluginiarpakka. Iluatsingajavikkaluarpaa IT-79 kisiannili offsidersimagami. Qeqqanut tunilluataaraluarpaa. Lars Ole qeqqanoorisoq. Kisianni iluatsinngilaq. Suu, tassa takusinnaavakka Aannguakkut Aapililu siukkaasut marlunnik tassa 4-4-2 atorlugu UB-83 arsarpoq. Massakkumut minutsit 18 ingerlareernerani IT-79 arsaq paarinerujuuaa, tunioraannerullugu. Isertitseriallattaallutillu kisianni iluatsinngitsunik. Taava massakkumut UB-kkut tigummigatsialaariarlugu siumut arpatassiisarput iluatsinngitsuulaakkaminnik. Qanoq arpatassiineq isumaqatiginngitsuulaarlutik. Offsidissagami aallassaguni nummer 4. Kingumut pisorisaaginnarpoq. IT-kkut ajornartorsiutiginagu aallarteqqippaat. Tuniorallugu. Tiva. Målmandiata Johannes Nielsenip kingumut annaalluippaa aasiit eqaappoq malunnartumik. Nummer 11, Abel Petersen. Aamma akiulluataavippoq, kisianni tassa uani midtbane saamiata tungaani uanga maluginiartorujussuuara nummer 17, Hans Peter Klemanni. Haalasarilluinnartoq inuusuttunnguuvoq, sassarnisaasoq takusinnaavara aatsaat 18 missaani ukioqarpoq. Tassa tamassa aamma qularnanngitsumik siunissami takulluartarumaakkagut. Arlalinnik aalassarisunik peqarput, imaluunniit arsaqateqarput, unammisoqarput. Utoqqaanersaa takusinnaavara 95-imi inuusimasuunnguatsiartoq, salluleqqaanga 94-ertaqarput aamma. Aamma 90-ertaqarput Karl Henrik Danielsen takusinnaavara aamma, tassa taanna utoqqaanersaarisimassuaat. Kisianni inuusuttuarannguupput. Ilaa 20, arlalissuit 20 inorpaat. Upernavimmiut. Massakkut unillittatsiarneranni oqaloqatigilaartut takusinnaavara aamma iluatsiinnariaavaat. Immaqa atorluarsinnaasuugunikku siumut aallariaqattaarlutik. Suu. Suu, G-44-mut alaavittaqattaartut. Suu, taanna pitsaaffigigaluarpaat assut. Massakkut malunnartumik aallartittinaveersaartitsillutik IT-79 perpasikkamik aallartilluarneq ajulerput UB-kkut. Nummer 13-iuna ajoqusertoq, IT-79-imi kisianni annertorpasinngilaq. Nummer 13 Henrik Johansen taarsertippoq. Tassami iserluni Niklas Sommer. Frispark Qeqqanooriakki iluatsinngitsoorpaa. Kisianni suli UB-83-ikkut arsaq paarivaat. Siumut arpatassiipput. Angutimmarik. Nummer 4, Paul Adamsen. Siumut. Kusanartorujummik tunniunneqarpoq, qanormigooq. Iluatsinngitsooramiuk. Taava nummer takulaarilaarlugu. Suli UB-kkut paarivaat arsaq. Qanoraluarpaa kisiannili målmandi ajornartorsiutigut tiguaa. IT-79 siumut saassussipput. Saataannguaq Abel Petersenip iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. IT-79-ikkut saassussinertik iluatsinngitsooramikku anisiinnarlugu arsaq taava massakkut UB-kkut ilumut indkast. Kingumukanneq. Arpatassiipput. Aami kisianni soorluuna. Aap, taqqigami. Aa, iluatsigajavikkaluar. Aavik. Uggornaq, ha? Assut torrallakkaluarpat. Tassa Abel Petersen måleraluarpoq kisianni ajoraluartumik utaqqilaarsimagami. Tassa soorlu oqaatigereerikkatsitut taamannak saassussitaqartarniarunik, sukkasoorujussuugamik iluatsiteriaannaapput. Suu. Sualummik Aannguaq Christensen tuniallanneqaruni anisitaateriaannaavoq. Maannilli inissisimalluarnimmi atorluarpaajasiit. Tassa massakkut minutsit 25 ingerlaannaqqinnaa ingerlaarsi suli målertoqanngilaq. Massakkut talerpiata tungaatigut saassussiniarsarigaluarput. Iluatsinngitsumilli. Upernavimmiut UB-83. Nummer 15, Per Eskildsen. Peeriaraq. Atia eqqaamanartorujussuuvoq Peeriaraq. Suu. Atinnguit taallattaalerpagut. Aana. Aamma utaqqisoorami. IT-79. Nummer 33-rtaat arsaq paarserusaartarpoq sivisulaamik. Siumut tunniukkaluarpaa kisianni IT-79 frisparkilioramik. UB-83. Siumukanneq isuatunguminnut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsuulaarlugu kisianni suli arsaq iluatsinngitsuulaarpaat. Tassa UB siuallattaaninnalivippoq. Qularnanngitsumik aatsaannguaq unillatsiarnerminni oqaloqatigiinnerat aamma ugguna malunnarsisoq. Suu. Aamma sukkasuupilorujussuuvoq nummer 10. Aannguaq Christensen. Iluatsinngitsuulaarpaat IT-79 arsaq tigoqqippaa. Talerpiata tungaatigut nummer 20. Qeqqanut. Ei. Aamma nappa. Iluatsingajavikkaluarpaa IT-kkut kisianni målmandi assut arsarluartarnini ingerlatiinnarpaa. Aalaasiit. Saa aallallaraangami. Immaqa arsaq attoqqaarsimammagu. Dommeri. Suu. Titartaata tuttaqanngilaq. Suu. Kisianni taakku nalavoq. Annerunarpoq. Annilaarunarpoq. Marunila nitsilaassuat aap avataanut anisippaat. IT-ermioruna, ja. Nummer 9. Nicky Petersen. Taakku nikueqqippoq. Kisianni soorlu anillalaarniarpasittoq. Qujanartumik ajornerusumik pinngilaq, taakku nammineq anillakkiartorusaarpoq. Immaqalaannguaq suiallattaalaarpoq taqqavannga. Maanimi oqarternitsitut taqqavanngaalaannguaq imaluunniit kujasialaannguaq. Aamma qanoq taasarnerpaat tassa anorinnguit aamma allatulli asaneqaramik aterpassuaqaramik. Suu. Asajunnaarneqartarlutik. Massakkut TV-kkut nassuialaassagaanni anoraa arlaannaalluunniit oqqumuunngillat, assumuunngillat, uunga saniatigut sissamiik anorlerpoq, taamaammat anoraa iluaqutiginiarneqarsinnaanngikkallarpoq. Oo, sannisarpaat. Suu, aap. Qanga arsaartaartaratta anorinnguaq qujanartaq oqumilluni. Aap, suu, ila. Assorluni ilungersunartaqaaq. Suu. Ullumikkut arsalerillaqqinnermorsuit inuusuit anorikasik soqutiginngittarpat. Aallarteqqaarnerminni IT-kkut isertitsingajallattaaleraluarsinnarlutik massakkut arsaanneq naligiinneruleqqavoq aamma inissillualaaleriaramik tamarmik uani unamminermi, aamma UB-kkut malunnarpoq massakkut soorlu siuarlattaanerulaallattaalertut unamminerup uuma massakkumut killiffiani aallartinnerminninngaanniit. Taamaappoq. Aamma eqqarsaatigissaganni naluara tassami nunaqarfimmiut avani avannaarsuani Upernavikkut eqqaani aamma Uummannap eqqaani nunaqarfimmiutatillu unammersuartartorsuupput. Suu. Taamaattumik ima unammisartarsimasinnaapput kisianni holdini imaattunut unammisarnerat akuttugunaqaaq. Suu. Aamma qularnanngilaq angerlaassiumaartut assigiinngitsunik ilikkakkaminnik. Takusinnaagamikku qanoq nallersuussutsigisinnaanerlutik. Suu, taamaappoq. IT-79-imuna siumut peeriarlugu UB-83 normu 11 niaquatigut toqqisooraa kisianni ajunngillat qujanartumik. Aa. Arsaq uninngatilaarneqarpoq aallarteqqippoq. B-83, kingumukanneq. Sinaatigut. Imminut samminnerput imaluunniit. IT-79 nummer 9. Nukkileqqarpasilaarami aatsaannguaq niuni attuuanerani. Tassa uanga Upernavimmiut massakkut atinnguit ilinniarniarsarivakka sapinngisannguara tamaat, normu 7-iuna aamma namaluginiaqattaaraq ingakkivioq Geislerimik allaqqavoq atia. Ilungersullaqqissoq taamani saamiata tungaani kinguarsimasuulluni. Assut akimmigaatitsillunilu pivoq. Frispark siumut isumminneqaraluartoq iluatsinngilaa UB-83-ikkut suli kisianni arsaq paarivaat. Taakku nummer 10-kkut 11-lu tassa Aannguakkut Aapililu siuarsimasuusut paarilluarneqartorujussuusut maluginiarpara tikipallattaqattaartara tassa sukkaqimmata aamma. Siumut arpatassigaluarluni sakkortunaalaartorpaa. Taarsiisoqalerpoq. Nummer 9. Aarimmi. Nukkileqqagami anivoq iserporlu. Peri Fleischeri. Ittuat. Ukiorpassuarni aamma taanna Inunnguaq arsarnermik piginnaanneqarluartoq. Arsaattuuvoq, arsaattuusarpoq. Ilaatigut nunani allani unammisartutut aamma ilaasarluni. Arimi, Alaavik. IT-79 forsvarit qeqqa inissisimalluarnera atorluarpoq. Ingerlalluarpoq aamma IT-79 forsvari. Ilaanarujussuaq tassa isumaqarpunga, uku nummer 10-kkut Ilivilu Annguakkut, Aapililu paarilluartorujussuugaat. Mørk, una Mørkitut ilisariniarpara. Aana. Ja. Valdemar. Aha. Siumut arsaq paaralugu ingerlallualeraluarpoq kisianni arsaartikkami. Valdemar Jensen. IT-79 tunioraannertik iluatsinngitsooraluarpaat, kisianni tigoqqippaat suli tunioraapput. Peri. Nummer 33-mut. Kinguarsimasuminut. Kinguarsimasut tunioraaterusaarput. Massakkut tassa minutsit 36 unammereerput, suli tassa isertitsisoqanngilaq. Immaqa ilaatigut aamma målmandiat aamma tamarmik kinguarsimasorikkamik. Nummer 13, Angutimmarik Nielsen. Aamma anisikkaa IT-79-ikkut ilummut indkastertussanngorput. Peri Fleischer. Midtbaneqeqqani IT-79 tunioraassinnarlutik kingumukanneq. Ingerlaterusaaqqaalaarpaat. Talerpiup tungaatigut arpatassiipput. Nummer 7. Tassa taanna Kivioq. Kivioq Geisler. Siumut. Nummer 11. Nummer 11. Qeqqanooraluarpaa kisianni IT-79 siumut peeramik suli UB-83 arsaq paarivaat. Nummer 11. Qeqqanussanerpaa. Qeqqanut kingumukanneq. Ungasiakkaa iserteriaraluarpaa kisianni assertipput ingerlaannaq. IT-79, saamiata tungaatigut, siumut. Nummer 19, Hans Ole, isertitseriaraluarpoq kisianni forsvarit eqquinnarlugu. UB-83. Ai. Siumut saassussigalugu kisianni IT-79 ingerlaannaq arsaaqqippaa. IT-79 måleriarnissaminnut periarfissaqallattaagaluarlutik kisianni unammineq naligiiffiuvoq, arsaq paarlakaallugu. Aamma UB-83 arsaq paarinerulillattaasaraleramikku massakkumut. Aa, siumut. Hans Peter Street. Siumukanneq iliminut. Sami paarsisoq eqqisseqqusivoq. Tassa kinguarsimasui IT tunioraalluavittarput taamaattut anigortarlugu. Immaqa ajornartorsiulersinnaaneraluartik. Ungasiakkaarsinnaavaa, aqissillaqqittorujuuvoq, kisianni. Kisianni tassa Kivioq taanna arsarluavippoq, nummer 7, Geisler. Nummer 15, Peeriaraq. Annguup tunniukkaluarpaa Abilimut. Nummer 8, Jens Olsvig. Taakani talerpiata tungaani akiuulluataavippoq aamma. Akkajaarsuugami. U-83 arpatisseriaraluarluni iluatsinngitsooraa IT-79 ingerlaannaq. Arpatassiigamik kisianni måleriarami måli uniulaalaarlugit. Tassami ilisarisimannginnatsigu ukua UB-83-ikkut IT-79-illu unamminerannut qanoq pissinnaanersut oqaatigisariaqarpoq assut naligiittut. Naligiittut oqaatigisariaqarpoq. Imaanngitsoq tamarmik suli målinngimmat tassa måleriartaraluarpat UB-miut målmandiat ajunngeqigami. Talerpiata tungaanut Hans Peter Klemannimut, Hans Peter Klemann siumut ingerlallugu. Abilimut. Naalluteqaanga Aannguaq una. Angumanngitsuulaarpaa. IT-79 ilumut indkastissapput. Hans Peter palaavippaa. Ima kiisami. Kinguarsimasut UB-p aalassarilluinnaqqissaarput. Suu. Assut ajoqusiipallattarput. Suu. Aat, Annguaq Aapik aammi. Saassussigalluinnaqqissaarput UB-miut. Arsarluartorujussuuvoq UB. Aarit. Annguup ilummut. Alaavik. Aapili piareerluinnaqqissaaraluarpoq. IT-79 anisimmagu. Ilummut. Ilummut isummillu qeqqanooriassapput. Aamma isertitseriarneq ajornanngilaq. Ila, suu. Isertitsisarput. UB-83. Qeqqanooriassapput. Minutsiujunnaarpoq muminnissaannut suli isertitsisoqanngitsoq. Nummer 4. Ei, ei. Målmandip qujanartumik passakkaluarlugu akorpaa. Tassa Paul Adamsen. Adamsen måleriaraluarpoq ajunngivissumik. Ungasianik, suu. Siumaarput tassa IT-79 iluatsissanerlugu. Assut pilorujussuaq. Arsarluarput. Ila tamarmik. Assut kinguarsimasuit pitsaasuupput, tamarmik kinguarsimasorujussuusarput, taakku siukka ulorianartorujussuusaraluartut pakkersimaarneqarput. IT-79 nummer 8 forsvar. Arsamik aqitsilertoq arpatassiilluni atuarluarlugu eqqissilluni siulliuffigivaa aatsaannguaq, taamaalilluni IT-79 tuniorallutik aallarteqqillutik. Siumut. Kisianni iliminut tunisaqanngilaq. B-83 tunioraterusaarput. Aamma peeriaraq qeqqata tungaanut taanna nummer 15 assut toqqissisimatitsisarunarpoq tassami massakkut. Lars Ole måleriaraluarpoq kisianni forsvarit toqqaannarlugu. Aamma ituat. Målmand. Anaavik. Inissiinnarlugu måleriaraluarpoq. Målmandi kisianni tassa aalassarinnarmat. Assut ila målmandi atuagaq. Assut tassami. Manna tikillugu ippassaanilumi aamma taamanna arsarpoq. Målerpalunni salluttiffigineqaraluarluni akiulluartorujussuujuaannarpoq. Suu. Massakkut tassami. Måli uniulaarlugit. Målernissaat tippakkiartuaartut ippoq. Suu. Taamaasilluni arsarneq første halvleg unikkallarneq, arsarneq 0-0. Katerornannguaq uteqqissaagut.